Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Grammar Level 1 Revision, ulang kaji 38 Days Grammar Challenge. Jadi 38 Days Grammar Challenge, cabaran 38 hari. Ini datangnya dari buku yang saya terbit, Level 1, English Grammar 1, Level 1. Dan di dalam buku ini terdapat 38 bab. Jadi 38 bab ini adalah bab yang saya petik kerana ke-38 bab ini paling penting dalam grammar. Dan kita tengok ke-38 bab ini timbul atau muncul dalam tahap 1, level 1. Tapi ia akan terus sampai ke level yang tertinggi. Jadi setiap level 38 bab ini akan muncul dan ditambah dengan bab yang baru. Sebab kalau kita tengok semua, saya rasa tidak lebih daripada 50 bab kalau kita sudah sampai ke tahap tertinggi. Dan waktu saya terbitkan buku ini, saya bimbang bahawa pembeli-pembeli saya akan lepas separuh jalan, sesat separuh jalan, sebab tidak ada motivasi, tidak ada panduan, tidak ada bimbingan. Oleh sebab itu, saya buat keputusan. Semasa saya menjual buku ini, saya memuat naik dari muka surat 1 sampai ke terakhir buku saya. Saya mengajar di YouTube channel saya. Semua 38 bab. Dan masa itu saya memberi cabaran kepada pembeli. Saya kata, kamu mesti siapkan 1 hari 1 bab. Jadi 38 hari 38 bab. Dari sanalah datangnya cabaran 38 hari. Dan ramai di antara pelajar yang menerima cabaran itu termasuk saya sendiri. Tapi saya tidak dapat menghabiskan mengajar buku ini dalam 38 hari. Sebab seperti sekarang agreement, kita masih di agreement. Saya sudah buat naik mungkin 3 video, tetapi belum habis lagi. Mungkin perlu 6 video baru habis 1 bab. Sebab itu, waktu saya menerima cabaran ini, saya sendiri tidak dapat menghabiskan 38 bab dalam 38 hari. Kalau saya tidak silap, saya memuat naik tidak kurang daripada 60 video cabaran 38 hari. Artinya buku ini saya perlukan banyak masa. Tetapi akhirnya habis juga. Dan waktu saya habis buku ini, saya mulai berfikir, adakah pembeli-pembeli saya yang sudah menjadi pelajar-pelajar saya, subscriber saya, adakah melalui membuat 1 kali latihan mereka akan pandai? Saya bertanya sendiri. Dan saya ingat sendiri pengalaman saya sendiri. Jikalau saya diajar sesuatu yang baru dan saya diberi latihan untuk membuat mungkin 3 atau 4 latihan, adakah saya akan pandai? Saya tanya diri sendiri. Dan saya tahu saya tidak akan pandai. Bagi saya, setiap perkara yang diajar kepada saya perlukan membuat ulang kaji 4-5 kali. Baru saya betul-betul boleh faham, menguasai dan mempunyai confidence. Sebab itu saya buat keputusan, baiklah, saya akan mengulangi
mengulang kaji buku ini dari bab 1 hingga bab yang terakhir dengan semua subscriber saya, supaya kamu semua lebih pandai, lebih ada keyakinan dan lebih berminat mendalami bahasa Inggeris dari segi grammar. Jadi program baru saya ulang kaji. Tapi walaupun saya mengulang kaji buku ini, hanya bab nama grammar itu sama dengan buku ini. Maksudnya susunan kandungan sama. Tetapi soalan yang kamu tengok di papan putih dan di dalam buku ini tidak sama. Langsung tidak sama. Maksudnya, jikalau kamu membeli buku ini dan sekarang mengikuti kursus saya, memang kamu buat dua pusingan. Dan soalannya berlainan. Tidak ada soalan yang sama. Oke? Sekarang saya ingin membincangkan kerja rumah yang saya memberi pada video yang lalu. Oke? Kalau kamu tengok, kalau kamu mempunyai buku ini, kita sekarang berada di bab ke-16 dan nama grammarnya dipanggil agreement. Oke? So agreement sini kata asal ialah be, dan jawapan kita waktu kita tengok be, kalau dia masa lalu kita gunakan was ataupun were. Jadi kita balik ke ganti nama. Inggeris ada 7 ganti nama. I, you, we, they, he, she, it. Kesemuanya 7. Dan 7 ganti nama ini, I am sekarang, I was masa lalu, you were, they were, we were masa lalu. Kalau masa sekarang, we are, you are, they are. He is, she is, it is. Kalau masa lalu, he was, she was, it was. Dan was digunakan untuk satu, were digunakan untuk banyak. Jikalau kamu ada buku ini, senang sedikit sebab ada banyak keterangan di dalam. Oke, dan contoh-contoh. Jadi nombor 1, tengok saya gariskan boys. Kalau lelaki boy 1, kalau banyak boys. Jadi kalau banyak kita gunakan were, kita tidak boleh gunakan were, was. So there were some boys here just now, masa lalu. Nombor 2, my manager. Berapa pengurus? 1. Kalau 1 kita gunakan was. So my manager was in Kedah last week. The workers, I. Kalau I kita gunakan was. Sekarang I am. Masa lalu I was. I was sleeping when you called. The workers, orang kalau ada S di belakang maksudnya banyak. Kalau banyak kita gunakan were. Kalau 1 kita gunakan was. The workers were tired after working. Rose itu 1 orang. Kalau Rose itu she. Kalau she kita gunakan was. So Rose was angry with me yesterday. Encik Razif 1 orang, he. Kalau 1 orang atau he kita gunakan was. Encik Razif was reading while his wife. Wife itu seorang isteri. She. Kalau she kita gunakan was cooking. Rosna was sick last week. Rosna itu she, 1 orang. Kalau 1 orang atau she kita gunakan was. Our aunt was resting when we came. Our aunt itu 1 orang, auntie 1 sahaja, artinya she. She atau 1 orang kita gunakan was. Your grandfather and uncle were working in the farm when we arrived. Kalau kamu tengok and, kamu sudah tahu lebih daripada 1. Kalau 1 kita gunakan was, lebih daripada 1 kita gunakan were. There was a key on the table just now. Kita sebut 1 kunci. Kalau 1 kita gunakan was. That maksudnya itu 1. Kalau itu 1 kita gunakan was. Kalau itu semua kita gunakan were.
Ini itu satu. That bicycle was mine, but I gave it to Amin last month. Satu sahaja jadi was. Those maksudnya itu semua. Kalau itu semua bermaksud lebih daripada satu. Kalau lebih dari semua dan satu, kita gunakan were. Those children were playing all day long. This artinya ini satu. Kalau ini satu, kita gunakan was. This purse was bought in Kluang Mall last year. Those artinya itu semua. Those bags were at the door this morning. Lebih daripada satu, kita gunakan were. Kalau satu, kita gunakan was. Oke, maka dengan ini kita sudah habiskan bab was dan were latihan. Dan ini kerja rumah kamu 14 soalan. Kali ini kita ke does, do dan does. Ini sekarang. Kalau masa lalu did. Sama juga kita balik ke 7 ganti nama. I do, you do, we do, they do. He does, she does, it does. Dengan ini, buat ini semua. Oke? Dan video yang akan datang nanti, kita akan sama-sama membincangkan jawaban. Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini, level 1, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. WhatsApp kepada saya dan saya akan uruskan buku ini hantar ke rumah kamu level 1. Dan satu di antara sebab saya membuat ulang kaji level 1 ialah saya sedang membuat persediaan menyediakan kamu untuk menerima buku Dr. Lee's Method level 2. Okey, saya sudah habis tahap perancangan dan editing. Okey, dan di mana dan susunan buku saya. Jadi dalam masa yang terdekat saya akan mula membuat buku saya, menulis buku level 2. Jadi apabila kita habis level 1, maka buku level 2 kamu boleh membeli. Okey, buat masa ini saya cadangkan supaya ingatlah, asas mesti kukuh. Dan ke 38 bab di dalam level 1 akan muncul di level 2 juga. Hanya soalan lebih susah, lebih mencabar. Dan di level 2 saya tambah lagi beberapa bab yang baru. Okey, masa itu jikalau kamu ingin membeli, bolehlah WhatsApp kepada saya juga. Dan saya akan mengumumkan progres buku saya dalam YouTube channel saya. Seperti kamu membeli barang-barang dari Shopee, Lazada, ya, ada tracking number, jadi kamu track barang sudah sampai ke mana. Bagi saya akan umumkan di YouTube channel saya progres buku saya. Jadi kamu boleh buat tracking. Tracking itu melalui pengumuman saya sampai mana sudah buku saya. Dan kamu juga tahu, saya sedang mengendalikan 3 kelas online sekarang, yaitu karangan, penulisan karangan, membina ayat, dan kursus pertuturan speaking. Jadi saya syorkan, jikalau saya buka kelas baru, saya syorkan kamu mengikuti kursus bina ayat. Kursus bina ayat adalah cara yang paling baik untuk kamu mengenali struktur ayat, grammar ayat, kosakata, yaitu vocabulary. Dan kaedah pengajaran saya memberi satu perkataan dan kamu bina satu ayat dengan perkataan itu. Dan saya akan serta-merta membetulkan ayat kamu. Jadi orang yang lain tengok ayat yang dibuat oleh pelajar dan ayat yang dibetulkan oleh saya, Dr. Lee. Dan pada masa saya buat pembetulan, saya akan memberitahu mengapa ayat kamu salah. Jadi kamu tahu juga, kalau disuruh menulis syarahan atau artikel atau report atau email atau surat rasmi, sebenarnya ini semua adalah
30 ayat atau 40 ayat. Biasanya kalau kita buat 30 ayat, setiap ayat 8 perkataan, maka 40 ayat itu sudah 320 perkataan, sudah boleh menjadi satu karangan atau report atau artikel. Sebab artikel atau karangan atau email atau surat rasmi semuanya datang dari ayat-ayat. Jadi kalau kamu bina 40 ayat atau 50 ayat dengan tepat, dengan betul, dengan grammar yang betul, dengan vocabulary yang tepat, dengan struktur ayat yang betul, maka kamu sudah berjaya menulis satu karangan ataupun artikel ataupun report ataupun email ataupun surat rasmi ataupun syarahan. Sebab itu saya syorkan kamu jikalau ingin menyertai kursus, mula dari bina ayat. Waktu kamu boleh bina ayat yang tepat dan betul, maka kamu sudah boleh menulis karangan. Oke? Dan saya juga syorkan kamu menghadiri atau menyertai kursus pertuturan, speaking. Ramai orang yang ingin bercakap English. Mereka suka kalau orang bercakap English, dia selalu senyum dan dia tengok, alangkah baiknya kalau saya pandai bertutur begini. Boleh. Sebab kelas saya, waktu percakapan, saya tidak bercakap. Saya izinkan kamu bercakap. Saya izinkan kamu membuat kesalahan. Itu cara untuk membina keyakinan. Biar kamu salah, asal kamu berani cakap. Biar kamu salah dulu. Cakap. Dan waktu kamu sudah berani cakap, maka masalah sampai saya akan betulkan. Masa itu kamu sudah tidak takut lagi. Jikalau kamu bermula sahaja saya betulkan, tak boleh cakap ini, tak boleh cakap itu, maka kamu hilang keyakinan. Lebih baik saya jangan cakap lah. Saya buka mulut saja salah. Jadi kamu akan berasa stres. Saya tidak. Kaidah saya bukan begini. Saya biarkan kamu cakap. Kamu bebas untuk bercakap. Bebas untuk membuat kesalahan. Sebab dari kesalahan akan menjadi betul. Dari salah akan menjadi betul. Jadi saya biar. Waktu kamu sudah yakin, kamu sudah berani cakap, tidak malu, tidak segan, masa itulah saya betulkan. Kamu cakap begini baru betul. Kaedahnya begini. Dan pelajar itu sudah menguasai pertuturan. Oke? Baiklah, saya berharap kamu suka akan video saya. Dan jangan lupa kalau ingin membeli buku ini, masih ada stok. Sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Okey? Dan tentang kursus online saya akan umumkan bila saya akan membuka kelas. Dan jikalau kamu ingin menyertai, maka sama juga WhatsApp kepada saya dan saya akan urus kelas itu. Okey? Jadi sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jangan lupa membuat kerja rumah. Nah, sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.